Jadi, Bulando tu samo jo benalu. Takalo bamulo enggok manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah dibao naiak, samalam diagiah kasua, kok lapa diagiah makan. Tapi dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian ari samakin rimbun. Urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akie kato, kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, matilah limau dek binalu. 350 taun awak tajajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita pagi ini, ba'dama amatana, setelah kita dimatikannya malam. Ada dua istilah. Pertama namanya naum. Mungkin di salat subuh tadi ada dibaca oleh imam, "As-salatu khairum minan naum," oleh muazin, ya, oleh Bilal. Itu artinya tidur. Tapi dalam doa bangun tidur, Allah mengistilahkan kita tidur itu bukan naum. Alhamdulillahilladzi ahyana. Ahyana itu yang telah menghidupkan kita. Jadi, artinya kita malam tadi mati. Jan ragu lo manjawek, mati mah, Pak. Ba'dama amatana, setelah kita dimatikan. Saya sampai hari ini dihidupkan pagi, dimatikan malam, tulah 73 tahun, 3 hari. Jadi, kalau dietong jo tahun Islam, umua ambo lah 75. Kalau jo Masehi, nyo pamudo awak, karano tahun Masehi ko panduto. Hanyo pamudo 2 tahun, jadi 73. Dima pandutonyo, Pak Ustaz? Tanggalnyo nyo tuka Masehi ko tangah malam maniang, alun tantu ari ka siang lai. Tu urang mancilok jawi, mancilok sawit, nah, itu macamnyo. Hanyo tuka tanggalnyo itu. Tapi kalau Hijriah, indak pambohong nah. Ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago. Kalau tagak awak di tapi lauik, raso-raso tabanam matoari tu ka dalam aia. Azan magrib berkumandang, maka saat itulah bertukar tanggal di dalam Islam. Kato Nabi, hari dalam Islam ko ndak cukuik 30 hari doh. 29 koma sekian. Atau mangko Nabi tu acok puaso Ramadan 29 hari. Tapi kalau Masehi, panduto tanggalnyo. Ado tanggal 31, ado tanggal 30, ado tanggal 29. Tapi nan paliang aneh, ado tanggal 28. Jadi, ibu-ibu nan mudo, kalau baranak yo, catatlah lai anak jo tahun Islam. Karano tahun Masehi ko panduto. Ya kan? Karano dibao dek urang Bulando ka nagari awak. Bulando ko panjajah. Iyo paduto Bulando ko. Jolongnyo manggaleh palo, manggaleh kulik manih kecek. Namo organisasi perdagangnyo apo? VOC. Sudah tu manga lai? 350 tahun awak nyo jajah. Jadi, Bulando tu samo jo benalu. Takalo bamulo enggok manempe di kulik dahan, duduak di ujuang-ujuang rantiang. Dek elok baso batang limau, urang bataduah dibao naiak, samalam diagiah kasua, kok lapa diagiah makan. Tapi dek lamo lambek manompang, mulai bapucuak salai daun, kian hari samakin rimbun. Urek manjala-jala juo, kini malilik mangulampai. Akie kato, kasudahan kalam, inyo babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, matilah limau di binalu. 350 taun awak tajajah. Yo. Tapi kito ndak mancubo tu doh, Pak, awak alun lahia. Urang tuo-tuo nan dahulu. Makonyo sipek Bulando tu tapakai lo dek urang awak. Bulando tu nagari nan nyo jajah, ndak ado nan maju doh, Pak. Indonesia ko negara berkembang, 15 tahun Pak Soeharto jadi presiden, atu negara berkembang. Sampai kini berkembang je lai. Alunnyo maju-maju lai. Karano, karano dijajah dek Bulando. Bulando ko ndak amuah manunjuakan kapandaiannyo doh. Nyo tiru lo di guru silek. Guru silek di nagari awak, Pak, kalau ado jurusnyo agak 20, atau nyo ajaan 17 tu. Nan tigo ndak amuah maajaan. Baa kok ndak baajaan, Pak? Kalau malawan murik ko, nan tigo ko lah pamungkasnyo. Abih ko muriknyo ko nyo aja lo 12 lai. Akienyo jurus ko abih. Tu sipek Bulando tu. Jan apak tiru jo itu ndak. Jadi apak nan guru silek, nan ulama, guru sajolah, ilmu yang bermanfaat, ajarkan ilmu itu kepada murid kita semuanya. Mudah-mudahan anak kito nan katibo, nan laki-laki manjadi anak saleh, nan padusi manjadi anak salehah. Apak-apak nan datang pagi kini ko ingin jadi anak saleh atau salehah? Nah, ambo caliak banyak apak-apak ko nan jadi anak saleh. Baitu, ndak tangguangnyo salat subuah banyak datang. Ko induak-induak siko ko banyak pamaleh nampak. Iya kan? Ambo kama mangaji, jamaah nan paliang banyak tu padusi. Tapi di Musajik Akbar ko bara ko nyo? Tigo, anam, sambilan, 11, 13. Iya kan? Jadi apak-apak nan datang ko duda nan banyak ko. Mudah-mudahan nan katibo rami lai. Amin. Ya Rabb. Doa jago lalok tadi alun salasai lai doh, Pak. Ba'dama amatana. Ba mangko disamoan antaro lalok tu jo mati dalam doa tu. Dalam awak lalok, apak-apak, walau angok awak labiah gadang dari urang jago, tapi awak ndak talau nan tajadi sakaliliang tu. Kenapa ndak tahu? Apo ko jantuang kito, hati kito, limpo kito, buah pinggang kito bakarajo, bakarajo, Pak. Tapi ado nikmat Allah ciek untuak awak, antah jo a ka dibaleh. Ado nan diistirahatkan Allah kutiko awak lalok, ado. Apo? Utak, pikiran. Bu. Oh, Bu. Dangalah ambo mangecek, jan naniang sajo. Ya kan? Ibu kutiko lalok lai ado mamikian bareh maha? Ha, indak. Barati utak awak istirahat. Ya kan? Itu nikmat Allah. Kutiko awak lalok. Jadi, setelah awak jago, ya kan? Kita puji Allah tu. Cubolah kalau mato ndak amuah lalok, ibu-ibu, bapak-bapak, siang ndak amuah lalok, malam ndak amuah lalok, kiro-kiro baa awak jadi? Atau mangko kito baco doa. Ujuang doa tu apo? Wa ilaihin nusyur. Sadarlah kito, suatu saat nanti, ke tahun ko ndak tampek tingga doh. Walaupun rancak-rancak rumah apak siko kini, bukan tampek tingga, tapi tampek maningga. Kabun gadang tingga, jalan gadang tingga, toko gadang tingga, rumah gadang tingga, bini gadang tingga. Kalau suaminyo mati. Iya kan? Jadi dunia, di ma sajo awak nginap, di ma sajo awak marantau, bukan tampek tingga, tapi tampek ambo dibawo dek Haji Effendi malam patang ka Arga Makmur, sabalah kida malakik sampai sinan, kubua se. Urang nan lah masuak kubua tu lai adonyo pulang sakali ari rayo? Ado? Ado ndaknyo bakunjuang sakali ari rayo? Ndak ado doh, Pak. Itu tandonyo kampuangnyo ndak siko. Di ma kampuangnyo? Di akhirat. Bara nan ka laweh kobunnyo, bara nan ka laweh palaknyo, bara nan ka gadang rumahnyo, setelah inyo babaliak ka sinan, ndak ado nyo caliak-caliak lai. Tapi ado ndak urang nan sibuk untuak mangumpuan nan ka nyo tinggaan ko, tapi lalai nyo baibadat? Ado ndak? Ha? Ado, jawab sajolah ado, jan malu lah. Untuak mangumpuan nan ka tingga ko, banyak urang ndak salat. Ya kan? Padohal sadonyo tingga. Idza mata ibnu Adam, apabila mati anak madam, yatba'ul maiti, mairiang maiknyo tu ka kubua, salasun, tigo. Apa yang tiga itu? Pertama, ahluhu, keluarganya. Yang kedua, maluhu, hartanya. Kalau ado oto Fortuner, oto Calya, oto Avanza, oto Innova, nyo bawo dek urang ka kubua tu, tapi ndak pambawo maik doh. Urang nan pai maantaan maik. Maik tu jo a? Jo ambulan. Ndak buliah duduak di ateh tu doh, maunjua se. Ndak buliah jago. Ya kan? Setelah inyo dikubuakan, fayarji'u isnani, babaliak duo pulang. Nan ma nan babaliak tu? Ahluhu, kaluarganyo, minantu atau mintuo, anak atau pamili, dunsanak, kamanakan, tetangga, sia nan pailah. Babaliaknyo pulang baliak. Wa yabqa ma'ahu wahid. Tingga samo jo urang nan mati tu ciek. Apo tu? Amaluhu. Amalnyo. Jadi, kaluarga pulang. Ambo kama sapai mangaji, bapak-bapak, ambo tanyo, sasayang-sayang urang ka bininyo, Pak. Kalau di kubuan tu, atu nyo buek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, ciek nyo uniang gak sabulan. Liek tu? Ado, Pak. Labiah-labiah laki-laki ko, Pak. Alun tumbuah rumpuik di kubua tu, lai nyo lah bini liek. Jadi, ibu-ibu jan picayo na ka laki ko lai. Ya kan? Alun tumbuah rumpuik lai doh sudah awak mati di kubuan, hanyo lah bini. Lai tadanga dek ibu tu? Atu. Asa sayang-sayang istri ka awak, lai namonyo munian awak di kubua tu, gak 3 hari se. Kami jo Pak Basir ko, Pak, itu karyawan PT Semen Padang. Lah mati pajak ambo 17 tahun. Baliau baru 7 tahun mati pajak, sabab umua kami beda 10 tahun. Sajak mati pajak tu manga, Ustaz, lai bagabuang jo PDIP. Ndak partai Mbak Mega doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ha, tu. Ha, itulah urang pensiun, Pak. Iya kan? Ha, tu. Tu urang pensiun. Dahulu samaso kami karajo, ado kawan-kawan ko nan maningga kecelakaan, Pak. Di perusahaan, urang maningga kecelakaan tu nama. Bisa sadang karajo, tabaka, atau masuak ka dalam masin, drag chain namonyo. Iya kan? Ah, putuih kaki tu. Ado nan jatuah jo alat-alat berat dari bukik tu ka bawah, maningga. Ado juo sudah nyo pakai baju dinas, lah nyo iduikan onda, hanyo kalua ka tampek karajo lai. Di jalan kecelakaan. Itu tamasuak kecelakaan Kerja, baitu jo pulang kerja, 50 meter lai ka tibo di janjang rumah awak, balangga, mati. Tu kecelakaan kerja. Ha. Kaum muslimin para jamaah, urang maningga dalam kecelakaan kerja tu malang-malang mujua, Pak. Malangnyo, nyo maningga. Mujuanyo, bininyo jo anaknyo beko dapek santunan. Ha, itu, Pak. Iya kan? Ha. Kutiko suami ko lah dikubuan, ambo pernah maliek karano karajo ambo itu. Iya kan? Ha. Di personalia. Dek ibonyo jo suaminyo, ko nyo hadir di kubua tu, hanyo kali jo tangan tu. "Da, anak awak balimo, Da, baa ka untuang kami tingga ko, lah maningga se Uda," cek. "Saba yo, Bu, saba yo, Bu," nyo maratok sajo tu, Pak. Abih ko lah sabulan sudah tu ko, kalualah pitih tu. Iya kan? Buah keceknyo lai, kalau tadi baa ka untuang kami, lah dapek pitih tu, yo baruntuang na kami, Da. Karano pitih tu banyak, Pak. Banyak kecelakaan kerja tu dapek pitih. Mungkin kalau karajo suaminyo ko 20 tahun, ndak takumpua pitih sabanyak tu lah. Iya kan? Apo itu? Acu itu sayang bini ka awaknyo. Lai tadanga dek Apak tu. Lah dapeknyo pitih, ndak baa untuang den lai keceknyo tu. Iya kan? Baruntuang bana den. Jadi kutiko Apak iduik kini ko, magiah nafkah istri memang wajib. Badoso awak kalau ndak diagiah nafkah lahia batinnyo. Pi jan diagiah pitih sado ka inyo, ka induak-induak ko. Inyo diciptakan dek Allah dari tulang rusuak, Pak. Kini pertanyaan ambo, awak kalau banyak nan gaek, Pak. Tulang rusuak ko luruih atau bengkok? Ah, bengkok. Jadi padusi ko dari tulang rusuak bengkok, Pak. Asa diagiah ka inyo, nyo bituan sasadonyo. Jadi, tingganyo dalam saku awak untuak balanjo, kok ka magiah kamanakan, kok ka magiah urang gaek. Ambo ndak maksud tu, Pak, maingekan. Nyo ado awak nan urang sumando masuak lukah, Pak. Kok indak di Minangkabau, sumando ko ampek sabananyo nyo. Tapi di Suliki ado ciek lai, nyo tunjuakan urang Suliki tu ka ambo. Kan partamo sumando niniak mamak. Tu nan elok tu nyo. Nan buruaknyo ado tigo lai. Sumando kacang miang, sumando lapiak buruak, sumando langau ijau. Kecek urang Suliki ado ciek lai, Ustaz. Ah, urang sumando masuak lukah je. Baa lo urang sumando masuak lukah tu, Pak, je. Samo jo baluik je. Kalau lah masuak ka lukah, ndak kalua-kaluanyo lai je. Jadi, aratinyo sajaknyo babini, nyo takuik di bini. Iya kan? Sadonyo nyo setor ka bininyo pitih. Iya kan? Sagan manyagani itu di rumah tanggo paralu. Bab itu, si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Atau saling menghargai, saling memuliakan. Karano samonyo berfungsi. Kalau tabiang ndak ado, runtuh aua. Kalau aua ndak ado, taban tabiang. Acu itulah suami istri tu. Tapi takuik jo bini jan. Lai tadanga dek Apak tu? Padusi ko mitra awak, bukan untuak ditakuiki. Ado, Pak. Kama tadi, cek, alah itu sakecek suami. Awaknyo ariak-ariak dek urang padusi. Ya kan? Inyo dari tulang rusuk awak. Bapak-bapak, jangan. Manyagani, maaragoi, mamuliakan inyo, iyo, karano inyo mitra awak. Sagagah-gagah apak, Pak, kalau ndak nikah jo urang padusi, ndak ka baranak, Pak, dah. Abara manolongnyo urang padusi tu untuak awak tu. Malah dalam papatah adat, bini awak ko untuak ka unduang-unduang, ka Madinah, ka payuang panji, ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Aia janiah tapian suci. Baliau tu sandaran tubuah patang pagi. Urang Indonesia manyabuik mitra. Ya kan? Nan paliang gadang jaso bini ko ka awak, Pak. Lai tahu, Pak? Lai. Kalau lai, lai, yang ko indak, indak, anja naniang se. Lai. Ya kan? Jaso istri awak ko nan paliang gadang ka awak, Pak. Inyo diagiah dek Allah sipek palupo. Jadi, apak kalau disuruh, kalau urang rumah pai ka pasa, ado nan ka disabali dek nyo, lupo nyo, jan bangih ka inyo, Pak. Awak se pai lai, lupo ambo mambali dah, ndak ado, bialah uda pai. A kauntuangannyo bini palupo. Ambo, anak ambo limo, Pak. Nan gadang tu lahianyo mudah. Baitu taraso sakik, sudah maraton pagi, telepon ambulan ka Indaruang, ambulan tibo, ya kan? Naiak ka ateh ambulan, dari ambulan tu tibo di dipan rumah sakik, lansuang anak tangea sakali. Ya, ya. Tapi anak nan kaduo susah. Batu, sonsang. Kakinyo kalua dulu, tasangkuik lienyo ko. Ah, kecek urang rumah ambo ka bidan, "Bu, mintak suami ambo ka dalam, Bu. Sakik bana, kok maningga ambo ko, ambo ka mintak maaf." Ado mintak ambo ka ruangan tu, bapacik lah istri ambo tu ka kuduak ambo ko, Pak. Tu caronyo. Bapatinggi bantanyo dek bidan, ah, tu. Agiah maaf den yo dah, sakik bana je. Ambulan kutiko tu rusak, ka dilarian ka Padang. Nah, lahia lah anak ko. Pencong mukonyo ko, Pak. Indak manangih. Ijau mukonyo tu tasapik. Tapi umuanyo ka panjang, kini lah 45 umuanyo, Pak. Badagok. Santiang mauruik. Iya kan? Ah, sudah lahia anak tu, baa, ndeh, ndak dapek aka, sakiknyo doh dah, cek urang rumah. Ah, 2 tahun sudah tu lah lupo, lahia lo adiaknyo. Apa-apa. Ah, itu, Pak. Kalau ndak palupo lah bini apak, Pak, sakali se nyo amuah malahiannyo. Lai tadanga dek apak tu. Jan mandakek yo dah lah, sakik baranak ko mah, cek. Ayo. Tapi dek inyo lupo, ado nan sampai 11 anaknyo. Aso nan sampai sambilan. Iyo tu, Bu. Galak-galak ketek se, Bu. Ah, itulah untuangnyo bini palupo. Hanyo nampak lupo jasonyo itu. Ya kan? Jadi awak saling menunjang, saling menghormati, saling membutuhkan. Ibu-ibu bagaimanapun cantiknya, kalau ndak bersuami, itu ndak mungkin dapek anak. Kok baranak jo awak ndak basuami, eboh urang sabalik. Ya kan? Suami ndak ado, awak baranak jo. Kalau urang, Pak, kalau kuciang, ayam, kan ndak ado urang eboh tu. Kalau urang itu. Nah, jadi kaum muslimin, semua itu nikmat Allah. Sakik, sanang, kayo, bansaik, itu merupakan takdir. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak yang berasal dari Sumatera Barat, takdir apak, ruponyo di siko diizinkan dek Allah mancari iduik. Kami jo Pak Basir ko urang Agam Bukittinggi, ditakdirkan marantau di Padang. Itu dakeknyo, Pak. 25.000 se oto kampuangnyo. Iya kan? Nah. 25.000. Tapi kecek Allah marantau. Jadi urang-urang parantau ko lai tahu, Pak, rasionyo? Lai. Ha. Ko nan kecek urang gaek ko, tapi jan ditanyo lo ayat jo hadisnyo ko. Urang-urang parantau ko, Pak, baitunyo lahia, sasudah anak lahia kan ado lo nan kalua ciek lai. Di Padang namonyo kakak anak, siko tu. Ayo, ari-ari. Ha. Itu kecek urang gaek, urang nan parantau ko, baitu ari-ari tu kalua, bamasuakan ka pariuak tanah. basongkok jo kain, tu banyuik nan ka batang aia. Atu ngko parantaunyo. Nan baputa-puta di kampuang se, itu ari-arinyo tu babanaman di bawah janjang. Dak tantu jalan ka kalua dinyo. Ternyata di mana pun kita ditakdirkan oleh Allah, di situlah kita mengais rezeki. Ya kan? Seperti kami dengan Pak Basir ni, Pak, ditakdirkan dapek karajo di PT Semen Padang. A rasaki nan nyo asiangan di Allah tu. Ado tigo bahan pokok untuak jadi semen tu, Pak. Nan partamo, Bukik Karang Putiah. Urang Piaman manyabuik limestone. Parakek batu. Ya kan? Itu malakik ari kiamaik, Pak, mungkin itu se baranti urang mambuek semen tu. Sabab bahan tu ndak tangguang banyaknyo tu. Di sampiang limestone tu, ado batu jo ciek lai agak merah, namonyo silica stone. Nah, tu bahaso Piamannyo. Di sakaliliang itu, ado bahaso Piamannyo ciek lai, clay. Tu tanah merah. Nan tigo tu dulu nyo bao dek Bulando ka Inggris. Ado suatu kampuang di Inggris tu namonyo Portland. Diparesolah bahan nan tigo tu dek Bulando di Portland ko. Ternyata, kata orang labor, tiga bahan ini kalau digiling, itu bisa menjadi semen. Mangko badirilah pabrik semen pertama terbaik di Asia Tenggara, lokasinyo di Indaruang. Di Indaruang. Sehingga karena itu pabrik yang tertua di Indonesia dan pertama sekali di Asia Tenggara, maka dibuatlah di karuangnyo tu dulu, "Kami telah membuat sebelum yang lain memikirkannya." Entah berapa bangunan yang siap oleh Semen Padang ini. A nan ka ambo curitoan di sinan, baa mangkonyo padakekan se bahan tu dek Allah. Inilah rezeki yang akan diolah oleh manusia. Sampai kini lah anam pabrik tu, Pak. Dulu zaman Bulando, sampai ambo karajo tahun 74, ciek jo baru. Sasudah tu, ya kan, Pak Suharto, Pak, mangko inyo kaum muslimin, satiok ka dipiliah jadi presiden tu calon tunggal, supayo nan nyo bangun tu berkelanjutan. Sabab kalau tiok sabanta batuka pemimpin ko, Pak, para jamaah yang terhormat, pemimpin nan baru lain lo pangananyo lai. Iya kan? Jadi Pak Suharto tu dulu dikatokan urang diktator, Pak. Itu kalau manuruik ambo, tapek jo zaman itu. Karano pembangunan tu berkelanjutan. Iya kan? Kemudian para jamaah, bara lamonyo beliau bakuaso? 32 tahun. Di zaman Pak Harto tu selah pabrik batambah limo unit. Kalau di Riau, hanyo jadian dek Allah di sinan minyak, minyak di ateh, minyak di bawah. Minyak di ateh sawit, minyak di bawah BBM. Kalau di Bengkulu, baitu jo, suai jo tanahnyo sawit jo karet. Urang nak ingin bakabun, nyo balapau nasi bagai. Ado nan manggaleh jariangnyo se-Indonesia, Pak. Itu urang tingga di Bengkulu. Seluruh Indonesia, inyo mangirim jariang. Ni, Bapak-bapak. Namonyo tu, "Inna sa'yakum lasyatta." Usahamu itu akan berbeda-beda, tidak akan sama. Jadi, kok dapek minantu jadi pilot kapa tabang, alhamdulillah. Dapek lo minantu nan bonsu jadi kusie bendi, alhamdulillah. Dapek jadi ustad sarupo ambo ko, alhamdulillah. Lai tahu ibu artinyo ustad ko? Kalau nan guru tu ustaz, pakai Z, Pak. Ustaz. Tapi ndak ado urang awak manyabuik ustaz tu, Pak. Ustad. Ustad tu lai tahu, Pak, artinyo? Untuang sayuik, tapi dapek. Nah, tu nanti. Nyo dapek taruih. Tapi bak kecek urang ka maagiah tu, ndak ado targetnyo. Nah, itu, Bapak. Kadang-kadang adonyo agiah amplop tu kosong sajo. Dikecek lupo, bisuak ndak ado nyo antaan. Yo, alhamdulillah sajo. Atun ko namonyo ustad, untuang sayuik, tapi dapek. Kalau guru kecek apak tadi, ustaz. Malah di kampuang ambo di Baso, Pak, ndak ado urang nyabuik ustad tu. Sutek. Si anu tu lah jadi sutek lagi ni. Di kampuang ambo tu, Pak, sarancak-rancak namo urang disabuik jo baso Minang ndak rancak. Namo urang Mukhtar. Mukhtar artinya pilihan. Ya, ndak kutar lah, tu lah rancak je mah. Ko kotek. Eh, kotek je. Lah namonyo Mukhtar. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, masing-masing kita ini tidak akan diputuskan rezeki oleh Allah kecuali kalau kita meninggal. Kalau maningga, Pak, tu putuih rasaki awak sacaro lansuang nan awak mancari. Tapi ado tigo nan tak putuih. A tu, kutiko apak iduik kini ko, sabahagian untuakkan untuak jalan Allah. Kalau ado dakek tampek awak tingga, urang mambangun rumah tahfiz, mambangun panti asuhan, rasaki awak bagi sabagian ka sinan. Itu nan pai jo awak. Oh, kabun sawit ambo 5.000 hektar, tapi ndak ado pitihnyo pernah diagiahan untuak agamo. Itu ndak untuak awak tu doh. Iya kan? Nan dimakan lamo-lamo ujuangnyo busuak, nan dipakai lah lapuak, jadi barang rongsokan, jadi barang rombengan, menjadi warisan. Kalau kito lah mati, lupo bawasiat, jadi perteng. Jadi apak nan kayo-kayo nan tingga siko ko, Pak, kalau lah raso-raso ka mati badan, bawasiatlah. Iya kan? Kalau batangka anak pakaro arato sudah awak mati, iya kan? Bukan anak itu saja yang salah, karena ayahnya yang kaya tidak berwasiat. Iya kan? Jadi, bapak-bapak, kutiko iduik, kendali di tangan awak, ya kan? Ado musajik patuik dibantu, ado rumah tahfiz, ado anak yatim, sagalo macam. Kalau itu sudah dipindahkan ke khazanah, berarti itulah yang kita bawa mati. Nan tak tapindahan ka sinan, alun tantu rasaki awak. Kalau ibu batanyo jo apak kini, "Ado baju, Ustaz?" "Iyo." "Nan ma nan ambo pakai ko?" "Ado jo dalam kopor ciek lai, sabab kami dari siko ka pai ka Jakarta." Tapi kalau mati sudah mangaji ko, lai jadi jo ka Jakarta? Indak. Baju nan dalam kopor tu, lai ambo jo punyo? Indak, nan iko nyo bukak dek urang, Pak. Nyo tuka jo kain ndak bajaik. Ya kan? Jadi nan dipakai baju awak nan lakek kini ko, Pak, itu nan punyo awak. Nan untuak badan nan lah masuak paruik. Iya kan? Jadi beko sudah mangaji ko, ado salero ko? Lai? Ha, ado. Makan beko jan babaso-baso. Antah mati ya sudah tu lai. Alai sadang kanyang paruik. Iya kan? Kalau ado beko. Jadi untuak paruik nan tamakan. Untuak badan nan sadang nan dipakai, nan di lua apak panggak na ka ambo, ambo properti, Pak, banyak ambo mambangun rumah untuak urang. Itu alun tantu untuak apak. Iya. Sadang naiak sarupo layang-layang, sadang tagak tali layang-layang tu, rasaki sadang murah, tapi awak kikir. Sudah tu mati. Iya kan? Alah sampai idahnyo bini ko, anyo nikah jo pacar lamonyo. Anyo bao laki barunyo tu ka rumah awak. Awak bitu sajo dari kubua. Ya kan? Deh, balaki bini den baliak. Ya kan? Karano lampu lah mati, puntuang anyuik, api padam, mangaji sudah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.